ကမ္ဘာတော်ဝန်ဖြစ်ပျက်နေတဲ့ဖြစ်ပျက်များစွာကိုဒဝဲဝက်ပရိသတ်တွေသိရှိစေဖို့တပတ်အတွင်းနိုင်ငံတကာရေးရာစီစဉ်ကိုတင်ဆက်လိုက်ပါတယ်ဒီတပတ်နိုင်ငံတကာရေးရာမှာတော့အောက်တိုဘာလ9ရက်နေ့ကနေအောက်တိုဘာလ11ရက်နေ့ထိတပတ်တာအတွင်းအဖြစ်အပျက်ကြိုးကိုကောင်းလို့ဖော်ပြသွားမှာပါဒီအကြောင်းအရာတွေကိုဒဝဲဝက်ဝိုင်းတော်သားတွေကစီစဉ်တင်ဆက်ထားတာဖြစ်ပါတယ် နယ်သာလန်နိုင်ငံကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးရူဘင်ဘရက်ကမန်စ်ကယူကရိန်းမြို့တော်ကစ်မြို့ကိုလာရောက်ခဲ့ပြီးဒေါ်လာတန်း440တန်ဖိုးရှိဒရုန်းယာဉ်ထုတ်လုပ်ရာမှာကူညီပေးမယ်လို့ဆိုလိုက်ပါတယ်ဒရုန်းစီမံကိန်းကမြေပြင်မှာအသုံးချဖို့နှစ်နိုင်ငံနီးပညာတွေပူးပေါင်းလှုပ်ဆောင်ကြမှာပါယင်းနှစ်မြုပ်နှံငွေတဝက်ကိုနယ်သာလန်နိုင်ငံကသုံးဆွဲပြီးကြံတဝက်ကိုတော့ယူကရိန်းနဲ့ကြံနိုင်ငံတွေ
ဒီဇင်ဘာလ17ရက်နေ့ကစပြီးတော့ရုရှားနိုင်ငံကရုရှားနိုင်ငံကိုကျူးကျော်ခဲ့တဲ့အချိန်ကစပြီးတော့ရုရှားနိုင်ငံကစပြီးတော့ရုရှားနိုင်ငံကိုကျူးကျော်ခဲ့တဲ့အချိန်နှစ်နှစ်ခွဲကျော်ကြာလာခဲ့ပြီတဲ့လို့ဆိုပါတယ်ရုရှားတို့ကယူကရိန်းကိုကျူးကျော်ခဲ့တဲ့အချိန်နှစ်နှစ်ခွဲကျော်ကြာလာခဲ့ပြီတဲ့နောက်မှာယူကရိန်းဘက်ကရုရှားနယ်မြေတွေထဲထိပြန်လည်ကျူးကျော်တိုက်ခိုက်နေတာဖြစ်
ပြည်ထောင်စုကာကွယ်ရေးအဖွဲ့ဝင်များကလက်နက်ကြီးနဲ့ပစ်ကတ်တွေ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 နဲ့
ဒီလိုအပ်တဲ့စုံစမ်းစစ်ဆေးမှုတွေလုပ်ဖို့ပါကစ္စတန်ကိုတိုက်တွန်းထားပါတယ်တိုက်ခိုက်မှုကြောင့်မော်တော်ယာဉ်တချို့လည်းပျက်စီးသွားခဲ့ပါတယ် ဒါအပြင်ရေနံကိုစောက်ကြလိုက်ပါလာတဲ့ပါကစ္စတန်လုံခြုံရေးဝန်ထမ်းဆယ်ဦးထက်မနည်းလေဒဏ်ရာရခဲ့ပါသေးတယ်။ဟစ်ဘိုလာစစ်သွေးကြွတွေကိုနက်ဇက်ကနေပြန်တိုက်ထုတ်ဖို့လေဘနွန်အနောက်တောင်ပိုင်းမှာမြေပြင်စစ်ဆင်ရေးတွေကိုအောက်တိုဘာလ၈ရက်နေ့ကစတင်လိုက်ပြီလို့အစ္စရေးဘက်ကကြေညာလိုက်ပါတယ်။မြေပြင်စစ်ဆင်ရေးတွေကိုစက်တင်ဘာလ30ရက်နေ့ကစခဲ့ပြီး နောက်ထပ်စစ်ဆင်ရေးတွေတိုးချဲ့လာတာပါ။နေဇက်တလျှောက်ထိတွေ့တိုက်ပွဲပေါင်း8,300ကျော်လောက်ဖြစ်ခဲ့တယ်လို့ဆိုပါတယ်။မြေပြင်စစ်ဆင်ရေးမှာလေဘနွန်နိုင်ငံရဲ့မြို့တော်ဘေးရတ်အပါအဝင်လေဘနွန်တောင်ပိုင်းနဲ့အရှေ့ပိုင်းဒေသတွေကိုလေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုတွေလည်းပါဝင်မယ်လို့ဆိုပါတယ်။လေဘနွန်မှာအစ္စရေးရဲ့စစ်ရေးလှုပ်ရှားမှုတွေပိုမှုကျပြတ်လာပြီးလေကြောင်းကတိုက်ခိုက်မှုတွ
Nauta, Sayelo Jama, Taika Muri, Bumu, Duce Lara Pipari. In Apian Milton, Hurricane Monanga, Autobala, Sayanima, American Shitown by Florida Pinego Satin, Wayo Lagabari. Monaim Bu Cheha, Florida Pine, and now Levan, Kayurango, Taika Lagaraba, Monanga, Inchi Natalao, Liasimiri, Piatta, Wagayabari. The Hurricane Monanga, Florida Pine, and now Levain Dizama, Tikai Piesimu, Amyaso Pianine, Monain Kuanine, Sanchin Tenine Lu, Kaman Tajaraba, Libyan Monanga, Florida, and now Pek, Kayura, Pileji, Sangabiti, Mitte Lanine Lu, Tripe Tabare, Hurricane Monain Milton Ha, Autobala, Shianima, Tanaigu, Litaino, Maitia, Chausejo, None, Taikan Nirajao, a sit nga pit, Tama Tabare. တက်ရှိတွေရဲ့ဘဝရှင်သန်ရေးအခြေခံဆဲလ်တွေမှာမရှိမဖြစ်လိုအပ်တဲ့ပရိုတိန်းအာဟာရဓာတ်ဖြစ်တည်မှုကိုသုတေသနလုပ်ခဲ့တဲ့ပညာရှင်၃ဦးကိုဓာတုဗေဒနိုဘယ်ဆုရှင်တွေဖြစ်ကြေညာခဲ့ပါတယ်။အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုဝါရှင်တန်တက္ကသိုလ်ကဒေးဗစ်ဖေကာနဲ့လန်ဒန်ဂူဂယ်ဒစ်မိုင်းဌာနမှာအလုပ်လုပ်ကင်နေကြတဲ့ဒက်မစ်ဟော့ဆာဗစ်နဲ့ John Jumper, Lupinashin Tongu, Natal Nasaliku ne, Dadubira, Noble, Sushin, Wepi, Yuiche, Laitawa, Druga, Tatawari, Attachin, Nitaimu, Ajipare, Amino, Essie, Ajusene, Protein, that Disamu, Ja, Sanwe Murigo, Thu did not look at it, Pinashin, Pichavari, Yubabira, Sayan, Noble, Sugo, AI Nipinya, Chikan, Porto Kere, Pinashin, Ugo, Chimie, Gavari, Suatwe, American Piron Sune, Canada Gap, Yuba Bira, Pinashin, John Holfine, Jeffrey
Heltando, no ugo, Pudue, Chimian, Laitaba, Nyan Yi do a don't you, said we got, then you name me, a chicken, pandimu, Sanya, Sharpway, Twishimune, Ditwe, Muri, a dwe, Natal Nasa, Likune, a dwe, Zuba, Bira, Sanya, Noble, Sugo, Piageda, Piatello, Yuiche, Fuega, Ginia, Gavare, Sibe, Sanya, Noble, Sue, a dwe, Tashi, do ye, Mubisa, Sandine, Patello, Twishije, a tetrigo, Porto, Nangajare, American, Pinyashin, Ugo, Pudue, Chimian, Laitabare. Mubizari, a low loaded sunny ye, a chicken pite, micro art and ego, sharp we porto tejare, better Ambrose ne, Gary left Kendogo, Noble Sipinasu, Chimie Geraba, Natown Nasalikunetu, Noble Sabi Sugo, Don Guria Sai Sama, Hank and Lega Yashi, Dwagevari, Tatakuya Kuse, Don Kune Grega, Sabi Magazine, Dui Masari Yikere, Hank and Ha, Noble Sabi Sugo Yare, Patama Uso, Don Guria Nangan to Piapari, The Main Tanyarigo, Jin Sankere, Kabia Sane, Sadarvine, Luate, Tilue, Shalue Bongo, Tin Hazire, Yitarijao, Su Chimie Kayara, Lu Suvari. Noble Suri to American dollar Tatna Chimima Piapari, Nauta Noble Ninja Yi Su, Siwa Yi Sanya Noble Suri, Jinyabu Shinibatire. Malaysia Nangama Amutami Ponsan Wasa Tare Nanganja Amutan Uga Wasa Sinyamu Matilyobu Sobi Amyapi do Say and Nausha Pisi Mune, Dangwe Ringi Natonzi Pisanya Chama Kanayabari. Autobala Lia Niga Pulo de Lanshaw Puero de Kuma, Amutami over Sari Wussin Gemune, Taiwane in Ria Amutan Uga, Sweche Din Cantayaraba, Dilu Wussa Tage Lule, Malaysia Nangan Tarine, Malaysia Lumurigo Taumban de Lu, Amutariga Suare, In Ria Nangan Tagaro, Dilu Puero Muma, Amutariga, Amutami over Sari Wussina, Matu Sambulo Suare. Pitinangama Natown Nasat Don Kune Nile by Tit Neta Dwen San Chin Ten Lu Uye Teya Kaino Dulare Lu Suvare Bigere Naneta Kala Dwen Lu Uye Sanatanjo Dula Zichenga A Chi Chat Nitan to Miajao Lu Autobala Shianima Topian Lai Bare Natown Nasat Don Nilema Kamanchi Lu Uye Chosashi Tatama Don Tan Kat Nitan Geraba Di Lu Uye Singa Nitai Chaltain Chaltong Natow Lea Damamaho Dia Kaino, Dula Nirelu, Topian Gavare, Luye Dula Yajinga, Diamawine, Diawin, a Chi Chat, Nitain to do Jowlu, Suvare, Kama Nine, Lubon Tatan Joga, Jitin Pimpagani, Pionshui, Nitain Jara, Pippi, Natown Nasat, Donkune, Nilevanti, Sweepion Nitain to Nathan Joshidelu, Topian Tavare. Kinsa Yoga Kutamu Kayunero, Drone Pian Tanjin, Pinyago, Lila, Laisa Kede, Bite and Yuta, the Uha, Domine, Twin, Drone Way, Dompu B, Miana, Amuya, Ponza, Emoji, Amyaso, Pandi Nine, do appear, Guinness, Sanchin, Dingavare, Christopher Brett Bariha, Natau Konekunega Sabi, Layin the Muna, Ponzangerigo, Santa Pian Tangerava, Kinsa Yoga go Dayanchi Kutamu Kayunero, Gole Lusha Mule Piao, Sepi Lepiao Le Piao, Lee in the Muna Ponzangerego, Piantangerelu Suvare, Duga Drone Tea Gozi at Dompu B, Domine Twin, Emoji Donse Pandiga, Kenneth Sanchin, Dingera Piapare, Jacken Sanchin Homa, Emoji Nasa Lekune, Sanchin Tintara Piapare. Pretty that Bondo, say your Guba, Jama, Chanta Javasi Jaune, Gabi, a Mu Mugani, a Mian Song Lomio Javasi Jau, the way wash Waino Tariga, Sumugong, Tama Pari, Nawa Pamale, Langanaga Yia, Seasongo, Songyo, Api Java Onkanya.